Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗре ӑшӑ памалли тапхӑр ҫывхарса пырать пулсан та хӑш-пӗр район-хулара халӗ те мӗнле хӗл каҫасси пирки шутламаҫҫӗ. Муса Джалилӗн вилӗмсӗр Маоби тетрачӗсене чӑвашла куҫарнӑ, ӑна Хусанта пахаларӗҫ. Чӑваш армспортсменкисем Литваран тӗнче чемпионатӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Ача сачӗ тума ирттерекен конкурса хутшӑнса пысӑк тупӑш илме кӑна ӗмӗтленекен предприниматель интересӗсем малта тӑмалла мар, терӗ паян Михаил Игнатьев правительствӑри канашлура. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусенчен пӗри вырӑнти влаҫ органӗсене тӗрӗслесе тӑракан тытӑмсен ӗҫ-хӗлне тишкересси те пулчӗ. Чӑваш Республикинчи хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслекенсен ӗҫ тухӑҫлӑхне тӗпчекен ведомствӑсем хушшинчи комисси ларӑвне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтан кулленхи пурнӑҫ чӑнлӑхӗ пирки манмалла марри ҫинчен аса илтерчӗ. Тӗрӗслев ӗҫӗн вырӑнти влаҫ умӗнче чӑрмавсем кӑларса тӑратмалла мар, пачах та урӑхла, пулӑшса пымалла. Республикӑри муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал тӗрӗслевсен шучӗ ӳснӗ. Тепӗр чухне вӗсем пӗр-пӗрне ылмаштарса тӗрӗслеме килни те пулкаланӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ирӗклӗ майпа илме май пур 174 информацие тӗрӗслевҫӗсем хут ҫыртарсах ыйтса илнӗ. Ку паллах йӗркеллӗ мар. Пытарма кирлӗ мар. Патшалӑх заказне пурнӑҫлама тӑра кӗрешекен бизнеспа влаҫ интересӗсем тепӗр чухне пӗр килмеҫҫӗ. Ача сачӗ тума ирттерекен конкурса хутшӑнса пысӑк тупӑш илме кӑна ӗмӗтленекен предпринимательсен потребительсен интересӗсене те шута илмелле, терӗ хытарсах республика Пуҫлӑхӗ. Социаллӑ объектсене вӑхӑтра хута ярайман, панӑ сӑмаха тытайман подрядчиксене шута илмелли пирки те сӑмах пулчӗ комисси ларӑвӗнче. Патӑрьел, Комсомольски тата ытти хӑш-пӗр район хӗле хатӗр. Ӑшӑ парас ыйтӑва тахҫанах татса панӑ унта. Ҫапах та Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Канаш хула тӑрӑхӗсен шӑл ҫыртсах парӑмсенчен хӑтӑлмалла. Ҫав тӗллевпе паян правительство шайӗнче Иван Моторин премьер-министр канашлу ирттерчӗ. Ӑшӑ памалли тапхӑр ҫывхарса пырать, анчах та кашни муниципалитетра вӑл пӗр пек пуҫланаймасть. Вырӑнти пуҫлӑхсен ҫирӗп сӑмахӗнчен тата тӑрӑшулӑхӗнчен нумай килет терӗҫ канашлура. Кашни ҫул пӗр ыйтусенех татса пама тивнӗрен паянхи тӗлпулу ҫивӗч иртесси никама та тӗлӗнтермерӗ. «Газпромӑн» регионсен хушшинчи пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Кимедин Мифтахутдинов ҫак кун тӗлне вӗсене 328 миллион тенкӗ ытла тӳлеменнине пӗлтерчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑшӑпа усӑ курнӑ калӑпӑш 32 миллион кубометр чакнӑ. Пысӑк парӑмҫӑсем коммунальнӑй технологи предприятийӗ тата Ҫӗмӗрле хули. Республика Пуҫлӑхӗ йывӑрлӑха лекнӗ муниципалитетсене пулӑшас тӗллевпе «Газпром» пуҫлӑхӗсемпе калаҫса яваплӑха хӑй ҫине илнине аса илтерчӗҫ. Анчах ку та лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатман. Хула, район ертӳҫисем вырӑнта пурӑнакансем тӳлемеҫҫӗ тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Премьер-министр ку хуравпа ҫырлахмарӗ. Котельнӑйсем хуҫалӑхри ытти ҫитменлӗхсем тавра тахҫанах калаҫса татӑлма хушни пирки аса илтерчӗ. Ятарлӑ комиссисем ахальтен-им кашни района тухса сӗнӳсем парса ҫӳренӗ, унта пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ҫак ыйтусене ҫиелтен пӑхни пирки каларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах канашлусенче пурте 100 проценчӗпех ӑшӑ пама хатӗр тени суя сӑмах терӗ. Кимедин Мифтахутдинов Ҫӗмӗрлере ҫулталӑк хушшинче нимӗн те улшӑнманнине палӑртрӗ. Газпа тивӗҫтерекенсене ҫеҫ ку ыйту канӑҫ памасть. Ыттисем хӑйсене питӗ лӑпкӑ туяҫҫӗ, тарӑхсах каларӗ вӑл. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑпа тивӗҫтернине шутлакан хатӗрсем лартас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисем ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Канаш Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен хулаҫум поездсенче вакунсен шутне пӗчӗклетме йышӑннӑ. Ҫакна маршрут хуҫи пассажирсене чукун ҫулпа турттаракан Содружество компани ҫитес уйӑхран тума палӑртнӑ. Юпа уйӑхӗн 11-мӗш 12-мӗшӗсенче тата 18-мӗш 19-мӗшӗсенче 6501 6502 номерлӗ Канаш, Шупашкар, ирхи 3 сехет 50 минутра тухать те улттӑ иртни 10 минутра ҫитет. Тата 6505 6506 номерлӗ 14 сехет 50 минутра тухать те 17 сехет 5 минутра ҫитет. Поездсенче икӗ вакун пулӗ. Анчах юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен вара хулаҫум поездӗсенче пӗр вакун ҫеҫ юлӗ. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнчен тытӑнса республика хулисенче кӗрхи парнесем ятпа ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗсен ярмӑрккисем ӗҫлеҫҫӗ. Хула халӑхӗ унта пырса ҫӳресе хапӑлласах хӗл каҫмашкӑн пахча ҫимӗҫ янтӑлать. Ярмӑрккасем йӗркелемешкӗн Шупашкарта виҫӗ вырӑн уйӑрнӑ. Ҫимӗҫсене сутмашкӑн тата хушма 14 лаптӑк уҫнӑ. Унсӑр пуҫне суту-илӳ вырӑнӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарта ултӑ, Улатӑрта та ултӑ, Канашра пӗрре, Ҫӗмӗрлере тӑватӑ ҫӗрте уйӑрса панӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх иртнӗ пӗр уйӑхра Чӑваш Енри хула ҫыннисене 11 миллион тенкӗлӗх 900 тонна ытла ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Унсӑр пуҫне халӑх ял хуҫалӑх ярмӑрккисенче пыл, ҫӑмарта, йывӑҫ хунавӗсем, ҫырла, тырӑ тата ытти ҫимӗҫ пысӑк кӑмӑлпах туянать. Пенсионерсене, ветерансемпе инвалидсене туяннӑ апат-ҫимӗҫе килӗсене тӳлевсӗрех леҫсе параҫҫӗ. Кӑҫал 500 000 тонна тыр-пул пуҫтарса килме палӑртнӑ пулнӑ. Ҫу пуҫламӑшӗнче ҫумӑр ҫуман пулин те палӑртнине пурнӑҫланӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пресс-конференцире каласа пачӗ. Вӑл Вӑрнар районӗнче иртрӗ. Тыр-пула пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ, тухӑҫ 565 пин тонна. Вӑтамран пӗр гектартан 21 центнер илнӗ. Чӑн та, пур районта та хисеп пӗр пек мар. Вӑрнар районӗнче акӑ 27 центнер. Унсӑр пуҫне республикӑра 20 тонна яхӑн куккурус тӗшне пуҫтарса кӗртме шанаҫҫӗ. Ҫак культурӑна уйрӑмах Вӑрнар тӑрӑхӗнче ӑнӑҫлӑ ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал лаптӑка 1300 гектара ҫитернӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ 160 центнер. Ӑна мӗнпур лаптӑкӑн 80 процентӗнчен пуҫтарса илнӗ. Сӗт, какай туса илесси иртнӗ ҫулхи шайрах. Предприятисенче ӳснӗ, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче вара чакнӑ. Министр шучӗпе ку йӗркеллӗ пулӑм. Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен апат-ҫимӗҫ илсе килме чарнӑран хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ытларах тавар туса кӑлармалла. Ку енӗпе бюджет пулӑшӑвӗ ӳсӗ-и? кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Министр федераци министерствине кредит проценчӗсене саплаштарма ыйтса 284 проект тӑратнине пӗлтерчӗ. 21-шне пӑхса тухнӑ. Вӗсем пурте ферма тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Эппин малашне пулӑшу илес текенсен ҫакна шута илмеллех. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх ашне туса илекен хуҫалӑхсем пӗрремӗш субсиди тунӑ. Ун хыҫҫӑн сӗт туса илекеннисем и тата сысна ашне туса илекеннисене поддержка тӑваҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине туянакансен вара федераци бюджетӗнчен пулӑшасса шанмалли ҫук. Пирӗн хамӑр енчен эпир Чӑваш Республикин бюджетӗнчен уйӑрса паратпӑр. Ҫӗнӗ комбайнсене, ҫӗнӗ тракторсем ҫине субсиди, процент ставок субсидисене эпир тӳлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республиканский программӑпа ӗҫлемелле. Шел те, хальлӗхе ашлӑх выльӑх тытакан предприяти нумай мар. Ҫак ен нумай вӑхӑтран ҫеҫ тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх вара кун пек предприятисене чи малтан пулӑшать. Сӗт хакне йӗркелесси, пысӑк лавккасенче хамӑр тӑрӑхра тунӑ таварсене вырнаҫтарасси. Ҫак ыйтусене патшалӑх витӗм кӳреймест. Апла пулин те влаҫ калаҫса татӑлма тӑрӑшать. Тавар туса кӑларакансем ҫак калаҫусем усса кайнине палӑртаҫҫӗ. Акӑ Вӑрнарти ҫусӑрлатнӑ типӗ сӗт завочӗ майне тупнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта кӑларакан юр-вар лавкка сентрисем ҫине лекмелле. Пире чӗнсе илчӗҫ Нижний Новгорода, Мускава, эпир кайса хутсем ҫыртӑмӑр, ларса пӗр-пӗринпе хутсемпе улшӑнтӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн паянхи кун эпир те ҫак сетьсене тухатпӑр. Вӗсен хӑйсен правилӑсем ӗҫлес малалла ҫакӑн пек ӗҫлес пирки. Правило вӑл пуриншӗн те пӗр пекех. Ҫапах та пур йӗркепе те килӗшесшӗн мар вӗсем. Калӑпӑр, лавкка вӑрах упранмалли юр-вар йышӑнасшӑн. Пахалӑхлӑ сӗт вара темиҫе кунранах юрӑхсӑра тухать. Улталакан сутуҫӑсене пысӑк штрафсем кӗтеҫҫӗ. Унӑн виҫи 1 миллион тенкӗ таранах ӳсме пултарать. Патшалӑх Думинче халь тивӗҫлӗ закон йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Малашне тавар туянакана укҫан улталанӑшӑн тата тӗрӗс мар виҫсе панӑшӑн должноҫри ҫынсене пӗррелӗхе 10 000 тенкӗлӗх, юридици сӑпачӗсӗр предпринимательсене 100 000 тенкӗлӗх, юридици сӑпатӗнче ӗҫлӗ ҫынсене 300 пинлӗх штрафлама пултараҫҫӗ. Закона пӑснӑшӑн тепӗр хут лексен вара 1 миллион тенкӗлӗх айӑплаҫҫӗ. Депутатсем ҫавӑн пекех пахалӑхсӑр тавар сутнӑшӑн та вирлӗрех штрафсем хурас шухӑшлӑ. Паян чӑваш журналисчӗсем республикӑра телевиденипе радиона пуҫарса яракансенчен пӗринпе Павел Афиногентович Крысинпа сывпуллашрӗҫ. Вӑл 91-ре пулнӑ. Вӑл Муркаш районӗнчи Пасӑрман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, паттӑрлӑхшӑн нумай орден-медале тивӗҫнӗ. 20 ҫула яхӑн вӑл Чӑваш Республикин телерадиокомитетне ертсе пынӑ. Павел Крысин пӗтӗм пурнӑҫне журналистикӑна халалланӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче чӑн-чӑн профессионал пулнӑ. Унӑн ырӑ сӑнарӗ пирӗн чӗресенче ӗмӗрӗпех упранӗ. Тутарсен мухтавлӑ поэтне, Совет Союзӗн геройне Муса Джалиле тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Чӑваш та унӑн сӑввисене кӑмӑлласах вулать. Малашне вара вӑл фашистсен тыткӑнӗнче ҫырнӑ Моаби тетрачӗсем сӑвӑсен пуххине чӑваш тата вулама май тупрӗ. Куҫараканӗ чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш тата Тутар Республикисен культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Тургай. Ун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗпе Светлана Алякимова хатӗрленӗ сюжетра. Валерий Тургай ҫак кӗнекене мӗн пӗчӗкренех юратса вуласа ӳснӗ. Ҫамрӑклах ӑна тутарларан тӑван чӗлхене куҫарма ӗмӗтленнӗ. Анчах чӑваш халӑх поэчӗн тинтерех ҫакна пурнӑҫа кӗртме май тупӑннӑ. Муса Джалилӗн Моаби тетрачӗсен чӑвашла пичетленнӗ кӗнекин презентацийӗ Хусантах иртрӗ. Ҫӗнӗ кӗнекен ҫуралнӑ кунне паллӑ тума Чӑваш тата Тутар республикисенчи калем ӑстисем, паллӑ ҫыравҫӑсемпе журналистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем пӗр-пӗрне тутар тата чӑваш халӑхӗсен илемлӗ ҫырулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Казы тамырыма төшсәң, каберең өстендә үсәм. Чӑвашча, чӑвашла. Ан ӳстӗр ҫӳлелле тесе, эс манӑн тӑррӑма кассан, Е пуҫлӑп сарӑлса ӳсме. Енчен те сарӑлса ӳсме мана эс пит чӑрмантарсан, эп пуҫлӑп ҫӑрарах ӳсме. Муса Джалилӗн сӑввисене куҫарнӑ чух Валерий Туркай ниепле те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулман. Мӗншӗн тесен вӑл тутар чӗлхине питӗ лайӑх пӗлет. Паллах, тутар чӗлхине вӗренме ӑна Совет Союзӗн Геройӗн, аслӑ поэчӗн Муса Джалилӗн пултарулӑхӗ хавхалантарнӑ. Ачалӑхӗ те унӑн тутар халӑхӗ хушшинче иртнӗ. Валерий Туркая эпӗ 30 ҫул, в виҫҫӗмӗш калама пултарап. 70-мӗш, ой, 80-мӗш ҫултанпа пӗлеп кунта тӗрӗссипе каласан. Ун малтанхи сӑввисене те вӑл мана вуласа панӑччӗ. Кайран тӑтӑшах тӗл пулса тӑнӑ. Питӗ пултаруллӑ, талантлӑ сӑвӑҫ, трибун тесе каларӗҫ, тӗп-тӗрӗс трибун вӑл питӗ сӑввине вуласа пама та ҫырма та пултарать. А ку питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ ҫак пуҫарупа питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫакӑ чӑвашсен, чӑвашсемпе тутарсен хушшинчи туслӑха тата ытларах ҫирӗплетсе шанса тӑратпӑр. Презентаци тӑршшӗпе хӑнасем Валерий Туркайӑн ӗҫченлӗхӗпе киленчӗҫ. Куҫару ҫине куҫару. Нумай пулмасть кӑна Кавказ тӑрӑхӗнче пурӑнакан вунӑ халӑхӑн сӑвӑҫисен Пушкӑртстанри паллӑ поэтӑн Мустай Каримӑн хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑччӗ. Алӑсене пӗр саманта та усса лармасть Валерий Туркай. Пӗр чарӑнми кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларса чӑваш литературине сывлӑш парса тӑрать. Эпӗ тӑлмачсен ӗҫӗсемпе тӗлӗнсе каям. Вӑл ведь ҫын творчествине хутшӑнни, вӗсен ун творчествине хуҫаланнине пӗлтерет. Эп, эп нихӑҫан та хӑймастӑп ҫав куҫарма, ҫын творчествине кӗме. Эп хам творчествӑна пултарап, а ҫыннӑнне кӗме пултараймастӑп. И Тургай, Валерий Тургай, вӑл мана анне калатчӗ, ун пек ҫынсем икӗ чӗреллӗ, наверное, тетчӗ вӑл. Вот Валерий Туркай чӑн-чӑн ну, паттӑр ӗҫ тунӑ вӑл. Куҫарӑвӑн хаклавне килнӗ хӑнасем асӑрханӑ тӑрӑх Муса Джалилӗн сӑввисене куҫарма питӗ йывӑр. Ун хӑйне евӗрлӗ калем ӑсталӑхӗ тата энергетики куҫару ӗҫӗ хыҫҫӑн улшӑнма пултарнӑ. Анчах Валерий Туркай ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Ҫакна эсир чӑвашла Моабит тетрадьне хӑвӑр вуласа пӑхса тишкерме пултаратӑр. Чӑваш Ен хӗрӗсем Олеся Игнатьевпа Эльмира Алеева армспорт енӗпе Вильнюсра иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Кӑҫалхипе 36-мӗш хут иртнӗ ӑмӑртусене 46 ҫӗршыври чи вӑйлӑ 900 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Литвари тӗнче чемпионатӗнче ҫамрӑксемпе пӗрлех ветерансем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма пултарчӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине Чӑваш Енрен виҫӗ атлет кӗнӗ. Вӗсем пурте Чӑваш патшалӑх университечӗн спорт клубне ҫӳреҫҫӗ. Олеся Игнатьева сулахай аллипе вӑй виҫсе кӗмӗл илнӗ. Тепӗр кунхине вӑлах сылтӑмӗпе ӑмӑртса бронза медале тивӗҫнӗ. Ирина Кутузовӑпа Кристина Тихонова та хӑйсен тӳпине хывнӑ. Ҫавӑнпа Раҫҫей команди пӗтӗмӗшле зачетра пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Украинӑсем иккӗмӗш, Казахстан виҫҫӗмӗш. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.